Nyob zoo na, hnub no ces wb tuaj mus rau ziav nas na. Wb tuaj mus rau ziav nas, ob peb hnub mam tuaj tua na. Rau zaum koj kiag na. Rau ziav nas qos qhov no ces ntsuav cov xyoob po heev, pliag wb mus pem niam tais los txog ces poob tag. Teb chaws no rau ziav nas ces rau no, muab qos ntoo rau qos ntoo na. Wb tuaj kev nce toj thiab, nce pob zeb, pob zeb mas thaij tsis tau tuaj li. Nce toj dhau khaws pob zeb pob ntoo tuaj. Ziav nas, rau ziav nas ces rau no xwb. Zoo pliag ces, ub, muaj ib tug kaum xyoob lwj lwj no. Kuv yog kaum xyoob lwj na thov. Ces xyoob tsis txawj tuaj, kuv nqhis ntsuag xyoob tshaj tiag. Tsheb tej no twb ntxhab xwb os. Xyoob li xyoob xwb os. Ua, muaj cov, thov cov no puas nplooj ntse? Ub, muaj cov nyuam nplooj ntse no lawm lawm. Kuv mas ntshaw ntshaw puab ncuav tiag. Cov no tseem me me ntxim hlub. Nplooj ntse pawg lug, seb, ntxim hlub tiag tiag. Cov no cov me xwb, cov muaj cov loj nyob tod. Tsis tshua qab, nplooj ntse ntau ntau, qhov ntawm no kiag es tsis tshua muaj, nyob nti sab tod. Kuv tuaj ces kuv xam rawv nplooj ntse os, zoo zoo puab ncuav, muaj cov loj loj cov me, tab tom zoo puab ncuav. Seb tom tej no ces nplooj ntse heev tiag. Pheej ntsuab xiab tom no ces nplooj ntse heev tiag ne. Tseem tias mus pem niam tais los ces tag kis wb mus pem niam tais na ces nqa ib qho txhuv nplaum ib qho qhaub kaij los ces mam tuaj de cov nplooj ntse no mus puab ncuav noj na. Tej no mas ho puas xyoob loj tiag. Ib pliag nws rau qos cas mam muab nej saib os. Wb hnab qos ces hnab no tiag es hnab qos nce roob muaj zog tshaj yus nyiam os. Lub lawj zoo li no na. Lub lawj zoo zoo. Lub ntuj los nag ob nplua rau ces ntshe lwj tas li os. Muaj cov niag xyoob lwj ua ne. Li no ces ob peb hnub ces txiav pas, peb hnub ces txiav pas no tus, txiav nroj tsuab qhov no ces zaum sab tod ces tuaj tuaj no. Thov qos los tso tag nrho no los. Ub, tso ib lub, ib lub tso ntau no na. Thiab qos mus yuav 20 phav nkaus na, ib tsob 5 phav 20 phav leej no. Txhua ko taw tsuj mas, ko taw tsuj mas. Rub. Thau kiag hauv mas koj pheej thau lub hnab los ua tsi. Hliv lawm no. Mus yuav ib tsob 5 phav ces plaub tsob 20 phav li mus no. Tuaj sab tod mas, koj pheej tuaj tsis tom koj, tuaj sab tod thiab pom. Tsis pub peb ci noj li tiam sis nqa tuaj rau nas noj xyov tiag. Ho pom muaj ib zaug nej tso tsis muaj nas noj li a. Tsis muaj na. Yog peb hnub tuaj yog nas muab noj tas yuav ua cas? Txhab dua ces mam li tuaj es no yus tuaj sim rau pom muaj los. Txhawj txoj kev tuaj rau, nce toj rau. Tso tas no tseem mus pem niam tais ob peb hnub mam los thiab. Tsag mus no na. Plaub tsob. Plaub tsog leb npaum no, teb chaws no mas tsis muaj qos li los tsis cog qos li los teb chaws no. Ntau mas npaum no diam ces coj tuaj tso pov tseg ces tsis khuv xim ne. Khoov khoov qab zog kuv yuav thaij tuaj. Tsis muaj nas li, tsis muaj qos li ne, yuav ne, ua peb hnub mam li cog. Ub, peb xeem khuam mas qos ntau. Koj saib 10 xyoob no soj, puas yog 10 xyoob? Ua, muaj rab riam kuv, muaj rab riam kuv. Ub, 10 xyoob lwj puag thaum ub no yom. Twb zoo siab tias ntshe 10 xyoob tuaj. 10 xyoob tsis tau kawg. Cuab li no xwb tiag. Tso nej mus nyob tom qhov no, ob peb hnub wb tuaj tua yuav mam tso nej saib lawm. Hnub ces zaum no tiag, zaum no ces tsom no. Nas tuaj tuaj ncig thiab tom. Ub, ob peb hnub tsis yog nyob qhov no tua pob yom, qhov no tua twb ntim ne thov. Nej pem no yom? Txhob hais tsis tau yom. Ua li mas. Deb tsawv no. Pliag wb pais tsev no, wb tso tas no ces wb mus tsev. Wb yuav mus saib seb dej puas ntshiab. Dej ntshiab wb mus txhom peb tug ntses nqa mus rau niam tais lawm, yog dej tsis ntshiab ces txhom tsis laib li los. Lub sij hawm yuav mus pem mas tab dej nro tiag. Ub, kuv mas ntshaw yam nplooj ntse tod heev luaj. Tab sis ho maj maj mus pem thiab nkaus tsis muaj mov nplaum txhuv nplaum ces kav liam, pem nqa txhuv nplaum los tso mam li tuaj de. Tuaj tua nas mas tuaj de. Kev nyob hauv xwb thiab tsheb nrov nrov hauv. Kev nyob kiag hauv xwb tab sis nce toj wb tuaj puag tom no tuaj. Wb tuaj puag tom wb nce lub kwj ha dej, yog lub caij ntuj los nag ces dej loj ntws los mus no yom. Ces nce ces nce tiag tiag, kuv ces rhiab rhiab nce. Dej muaj av kuav tag ces pob zeb du dam li tej no ces nce cov pob zeb tuaj thov kom kuv thaij, kuv tias sab dhau tsis thaij, thaij tsis tau tsam poob. Ces wb mus tsev na, mus rau tag ces nws kho khi tej no los dig ces wb mus tsev. Tig txog no, koj ntses zoo koj thaij duab thiab. Tseem muab qos ntoo khi ib si ua tsi. Lub neej ua liaj ua teb. Cov ntsuag no cov ko puas zoo noj na? Zoo txaij nws tsis zoo ntag. Koj ua tsi os? Koj ua tsi os? Muaj riam los txiv. No na, saib muab ib yav qos khi puag saum no tib si nws zaj. Khi rau nej pas xyoob lwj tsis lwj. Tau tiav los no na. Ces wb mus tsev xwb, mus tsev ob peb hnub wb tuaj tua, tuaj zov li cas los mam li qhia nej na, mam li coj nej rov caum saib thiab os. Ces nrog peb mus tsev na, nrog wb mus tsev na. Pais thov. Mus, mus qhov qub mus los koj mus txoj kev tshiab pais. Pais ua ntej, rhawv kev ua ntej. No puag tom deb dhau. Koj muab txiav ua tsi na? Tshum kuv, tshum kuv, tshum kuv. Pais, wb yuav pais saib dej, wb yuav pais txhom ntses. Peb nws tseem siv pib pib yom, nws yaj na. Qhov no, xem hnub, peb nws qhov no mus rau tom no ntag nws yaj. Txhob hais tsam nws tsis pub hais nws hais tsis tau. Qhov no nyob tom no ces no ntag. Nyob qhov no ntag. Nyob qhov no, hnub taws pem pom. Pais pais pais. Tsuas 11 moos 12 moos, 11 moos. Yuav mus npaj tag kis ces cuab twb ntxo. Kuv xa kuv tshaib plab tas li thiab. Ntxhab, ntxhab. Maj mam maj mam tos kuv. Kuv tas kuv ntau ib peeg. Ntawd tuaj txog puag tim kuv ntau ib peeg. No tiag, no yuav tuaj li. Yus hais tias yus tsis tuaj los nws tias tsis tuaj, sis kuv ib leeg xwb thiab ces yus tau lam tuaj thiab. Thiab thaum tshiab lawv tseem coj coj yus ces yus lam nrog lawv tuaj txhob yig yig thiab. Nws tias tsis muaj hauj lwm na, yog muaj hauj lwm ces yus yeej tsis tau tuaj thiab tab sis mas tsis muaj dab tsi ces lawv coj ces lam tuaj. Tau nrog lawv tuaj thiab. Ib tsam ob peb hnub qub ces yuav ob peb nyuag hli xwb ces twb qub qub ces lawv tuaj lawv tsis coj yus li ho. Lawv tias mus tua nas tua noog, lawv mus lem mus ua si xwb mas yus tsis paub li ho. Yus nrog lawv tuaj los lawv tias kom nyob twj ywm, tuaj muaj ib tug me nyuam thiab ces yog tau kev nti li ho. Xav xav tuaj los lawv tsis coj ces tsam no tseem tshiab ces lawv tseem coj coj tua nas tua noog ces txhob yig thiab thiaj li tuaj. Ob peb hnub yuav caum lawv tsis kam, tua noog kiag tua nas kiag xwb los lawv yeej tsis kam lawm ho. Twb tsis yog mus tawm rooj ua qhua na. De kuv noj. Tsis yog thwb noj los? Yog ub es tsis es poob saum ntoo los puas yog? Tsob tsis cev. Txoj no tsis yog txoj pas tas wb tuaj. Ho poob ntau ntau tej no ne. Tsis pom, tib co zoo nkauj yog tsis muaj nas noj. Nws tib co zoo nkauj xwb. Ub, niam nkawd cov teeb nyuag tsis yog cov no thiab, tsis yog. Seb nplooj ntse mas ub, kuv pom cov nplooj ntse kuv lub siab mas qaug laig qaug laig xwb. Cov no twb tsis ntau npaum qhov pas tas wb tuaj tod. Tab cov no tab tom zoo puab ncuav, puab ncuav me me, me me ib ntawd ces tab tom ntxim qab. Hnub wb los pem niam tais lawv ko, wb tuaj zov nas rau kuv nqa ib rab liag tuaj ces tuaj de nplooj ntse. Nim zoo nkauj tshaj tab sis puab ntsis paug yus mam coj pais so. Tab tom zoo puab ncuav, zoo puab ncuav tej lub me me ntawd na, tsis nyiam puab cov loj loj, zoo nkauj zoo lawm. Kuv lub siab qaug lais ha. Tej no zoo nkauj li. Mus pem maj maj los, tau txog pem niam tais lawm kuv tias, kuv nyuam qhuav mus txog peb nyuag hnub kuv sis tias thaum wb puas tau mus tsev ne yom? Zoo nkaus muaj hauj lwm a, koj cas tias nyob peb hnub mus mas, pab lawv ua ua no, niam ua ua no tso. Kuv cas tias, ub, maj li a. Noj tshoob los txog tav no tsis tau mus, pem niam tais li ab tsi. Koj nco ntsoov txoj kev cas wb tsis nco qab os. Ob peb hnub tuaj txoj no txhob tuaj txoj tod, txoj tod mas phem heev. Kuv thaij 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 li no ces mus txog kiag txoj ncauj ke ces kuv qhia kiag, qhia kiag tias wb lub ziav nas nyob no saud, nej mus kiag qhov no mus ces nej yeej pom wb txoj lw. Wb tseem mus xyuas niam tais kaum tawm hnub mam los na. Ces lawv tias yog ob niag niam txiv no ces peb kav tsij tas mas mus zov nkawd cov ziav xwb. Pliag txog kev mas thiaj phem phem li. Tsam ntog ces khaub nplooj ntau ntau ces xov tooj nrov xuav hauv ces nrhiav tsis tau. Bye bye, bye bye. Wb los txog kiag hauv kev no. Hnub ib wb tuaj wb los lob cov tauj kauj rhuab thiab lob zaub nyuj no. Tauj kauj rhuab, mus ua kauj rhuab lob cov nplooj mus pub nyuj. No yog lub tsheb tom no. Nres koj, nres koj. Wb los mus tsev na, wb rau qhov tas los mus tsev. Li 10 hnub tom ntej no mam tuaj tua thiab puas muaj. Xya yim hnub tom ntej no mam tuaj tua thiab puas muaj na. Wb tso tsheb qhov no, tshem tsheb ko. Ib thim tom ntej no mam tuaj tua puas muaj na. Tus no tua no, ob hnub tuaj tua no.